Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih ta jĕ hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi ră ruai. Anŭn anai ta ƀuh ră anai tơlơi truh grăp hrơi mông kơ rĭm hrơi phara phara. Anŭn lu mơnuih dŏ đing kơ tơlơi kơnuk kơna kơ čar Mi hăng tơlơi mă bruă. Laih dơ̆ng ƀu thâo khăp kơ mơnuih riêng gah, laih dơ̆ng tui gưt kơ đảng cộng sản. Anŭn kơ mơi hmâo mă sa pŏk hră kơ tơlơi tổng thống Mi Donald Trump hăng tơlơi ñu ƀuah kơ lŏn čar ƀơi kiăng tơlơi pih ƀơ̆ng lŏn čar kơ ñu pô. Laih dơ̆ng ñu thâo kơ lŏn čar ƀơi kiăng plư kơ lŏn čar ñu pô. Samơ̆ kơ ñu ƀu kiăng mơdah, laih kơ mơdah ôh. Anŭn hăng anai hiư̆m pă, ñu thâo cộng sản lĕ ƀơi akŏ ñu. Akŏ prŏng cộng sản lĕ Nga, Trung Quốc, Triều Tiên, mơ̆ng anŭn Cuba, wơ̆t Iran. Yua hơget dŭm blan kơ ñu thâo rĭm tổng thống ƀu dưi ngă ôh, mơsĕ anai, tổng thống Donald Trump anai. Rĭm tổng thống ñu ngă arăng jing ƀu mơdah klă ôh, samơ̆ tổng thống Trump anai lĕ ñu mơdah klă, laih dơ̆ng kiăng pơrơđah abih bang amăng thế giới anai ƀu dŏ kơ đảng cộng sản. Anŭn kơ mơi hmâo sa pŏk hră kơ tơlơi yơh lĕ, lăm lơ sa hrơi anai, jing blan 5 anai, mơ̆ng mơi hmâo mă, laih dơ̆ng ñu pơdah đĭ mă mơ̆ng lơ 30 hrơi 6 brơi. Anŭn Tổng thống Donald Trump ñu yap chỉ trích Việt Nam lợi dụng Hoa Kỳ trong vấn đề nhân quyền. Anŭn ta ƀuh lĕ yua hơget Tơ tổng thống Mỹ Donald Trump ñu pơdah đĭ, ñu thâo kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng vấn đề kơ nhân quyền yŏng ƀơi anih Hoa Kỳ. Laih dơ̆ng ñu yap anai, trong một phát biểu ñu gây chú ý, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã lên tiếng chỉ trích chính phủ Việt Nam, cho rằng Hà Nội đang lợi dụng mối quan hệ với Hoa Kỳ để tránh các cam kết và nhân quyền. Laih dơ̆ng kơ tơlơi anai, ñu thâo klă kơ abih bang bruă Hà Nội lợi dụng để kiăng cam kết vấn đề kơ nhân quyền amăng anŭn wơ̆t kơ tôn giáo, kinh tế thị trường. Lŏm ta amăng tơlơi ñu ký kết anŭn. Samơ̆ tổng thống Mỹ ñu ƀu vạch trần ƀơi trực tiếp, ñu yua hăng tơlơi gián tiếp. Ih ƀuh ñu nao čar Việt Nam. Laih dơ̆ng ñu nao bưp Tô Lâm, laih ñu bưp hlâo Nguyễn Phú Trọng. Tui ñu bơni mai. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ Tổng thống Obama, wơ̆t Tổng thống Joe Biden. Bưp Nguyễn Phú Trọng. Ñu ƀuăn ƀu lĕ tah ƀuăn kiăng djru prăk anai, kiăng đầu tư anai vốn, ngă anai dih. Samơ̆ ñu đầu tư mơ̆, ñu glĕ ƀu hmâo đầu tư ôh. Sui ñu thâo kơ Việt Nam, lĕ plư tơ ñu đôč. Anŭn anai ƀuh rĭm čar thế giới, đặc biệt với Đảng Cộng sản. Bất cứ nước ngoài, nao čar Mi. Arăng ƀu hơngah kơ ñu ôh. Arăng kăn hil, arăng tŭ jum kơ ñu mơ̆n. Samơ̆ vốn arăng kiăng tuh, arăng ƀu tuh, hlâo arăng kiăng tuh, arăng lăng pô hlâo. Ñu thực thi djơ̆ kah. Anŭn ñu lĕ anai, ông Trump nhấn mạnh rằng Washington từ lâu đã coi trọng việc thúc đẩy các giá trị dân chủ và quyền con người trên toàn cầu, đồng thời khẳng định Mỹ không nên nhắm mắt làm ngơ trước những vấn đề còn tồn tại. Theo ông, quan hệ kinh tế, thương mại giữa hai nước như lĕ, kơ tơlơi không thể tách rời khỏi các tiêu chuẩn về quyền tự do cá nhân và pháp quyền. Quyền cá nhân và pháp quyền tơlơi hơdip pô, laih dơ̆ng hăng tơlơi keh kal. Ñu rơkâo. Laih dơ̆ng brơi kơ abih bang bruă tui Việt Nam ñu lĕ thực thi kơ bộ luật nhân quyền. Nhân quyền là quyền, quyền lĕ ƀu djơ̆ kơ quyền kơ mơnuih ƀôn sang, quyền lĕ, quyền lợi nhuận. Quyền lợi nhóm. Thậm chí quyền con người, người dân làng ƀu hmâo. Người dân bất cứ mơ̆ng từ Bắc đến Nam, Nam đến Bắc ƀu hmâo. Yua tui anŭn yơh kơ tơlơi ră ruai yơh anai, phát biểu được đưa ra trong bối cảnh quan hệ Mỹ-Việt trong phát triển mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là thương mại và an ninh khu vực. Tuy nhiên, những khác biệt về hệ thống chính trị và cách tiếp cận đối với quyền con người vẫn là điểm nhạy cảm trong đối thoại song phương. Anŭn ta ƀuh lĕ hiư̆m lĕ Mi nao tŭ djru kơ ñu nanao, tŭm phái đoàn anai nao phái đoàn adih, phái đoàn nao nanao yơh, arăng bơni yơh. Samơ̆ arăng pơhiăp, arăng tŭ jum, arăng hmâo ñik ñak kơ ñu ƀơi anăp arăng. Arăng lĕ Việt Nam thực thi hiến djơ̆ yơh. Laih dơ̆ng arăng mă tơ ñu tŭ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ñu brơi ñu chủ tịch kơ Trung Quốc, laih brơi ñu chủ tịch, chỉ trích kơ đảng Hamas, samơ̆ ñu ƀu chỉ trích ôh. Ñu kơnơ̆ng arăng brơi bỏ phiếu kơ tơlơi čar Nga hăng čar Ukraine. Samơ̆ ñu ƀă, ñu bỏ phiếu trắng. Yua kơ ñu ngă tui anŭn lĕ, ñu hmâo gum pô adih, gum pô anai ñu dŏ kơ tŏng yŏng đôč. Tơdah ñu gum pô adih, Mi thâo kơ ñu, tơdah ñu gum pô anai, Mi thâo kơ ñu, ñu ƀă ñu bỏ phiếu trắng đôč. Dua ñu khăp sosial đôč lĕ. Yua anŭn phương hướng Tổng thống Donald Trump mă bruă mơ̆ng thŭn anai. Ta ƀuh. Hlâo kơ tơlơi jing bruă djăp čar. Bruă ƀai. Rĭm gơl tổng thống ngă bruă ta ƀu thâo jing ôh kơ bruă cộng sản lĕ ƀu dưi. Sŭp laih dơ̆ng mơ̆ng thŭn blan anai kơ ñu kra. Mrô sa ñu kra lŏn čar kơ ñu hlâo. Anŭn kơ mrô dua ta ƀuh laih, tui čar Iran. Ñu ngă ai ta ƀuh. Laih kiăng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ñu ƀuăn grơ̆ng ƀơi lŏn čar Iran, tŭm prăk tỷ đô la. Ñu ƀu kiăng djru ôh, tơdah ñu djru kơ lŏn čar Iran hiư̆m pă. Ñu lĕ lŏn čar Iran ta mă anŭn yơh ñu lĕ. Sŭp đĭ kơ lĕ ling kơhan lĕ čơp čŏng kơ lĕ čŏng nước Mỹ. Mơ̆ng anŭn ñu tăp mơ̆ng anŭn lĕ. Ñu thâo ñu ƀu kiăng djru tơdah. Hơnai lŏ wơ̆t thiết lập kơ lŏn čar Cuba. Ih ƀuh laih. Cuba lĕ akŏ ñu đôč tŭ. Kơ lĕ tŭ ană ƀôn sang tŭ lui hĭ kơ đảng cộng sản. Lĕ kơ arăng mŭt kơ đa đảng Cộng hòa. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu iâu ƀing mơnuih tŭ djă bruă hơkŏm. Ñu iâu tổ chức ngầm. Anŭn ñu kiăng djru, anŭn hơnai Mi lĕ ñu tuyên bố, tơdah čar Cuba ñu thiết lập quân sự ngầm chống nước Mỹ, lĕ mơ̆ng anŭn ñu sẽ prai pih pang tơm yơh. Ƀu hmâo pô čô rô pô hlơi ôh. Tui hơdip čar Cuba lĕ dơ̆ng pơkơdơ̆ng kơ čar Mi. Anŭn ñu lĕ hơnai ta ƀuh laih tui Việt Nam ñu rŭng ƀơƀă. Tui arăng tơlơi pơhing mơi ka ƀu hmâo mă bằng chứng, kiểm chứng chính xác ôh, tui lĕ čar Iran. Việt Nam anai djru mơ̆n. Tơlơi boh troh lĕ tơlơi kơnăm ƀơ̆ng, prăk kăk, mì tôm, sơmă čŭt. Ñu rơtuh, ñu djru čar Iran. Samơ̆ mơ̆ng thông tin báo chí nước Việt Nam ƀu hmâo pơdah, samơ̆ nước ngoài arăng hmâo mă thông tin anŭn. Thậm chí mơ̆ng ling tơhan ñu hmâo, arăng brơi ling, arăng ƀuh ling tơhan Việt Nam anai djru kơ čar Iran. Rĭm čar ñu lui tŭm đảng cộng sản ñu anai djru yơh. Samơ̆ thông tin quốc gia hơnai arăng ka ƀu hmâo tiết lộ kơ tơlơi anŭn. Anŭn mơi hmâo sa črăn anai dơ̆ng. Ñu lĕ anai về phía Việt Nam, các quan chức nhiều lần khẳng định rằng mỗi quốc gia có hoàn cảnh như lịch sử, văn hóa và con đường phát triển riêng. Hà Nội cho rằng những đánh giá từ trên ngoại giao cần dựa trên sự tôn trọng chủ quyền mà không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau. Anŭn ta ƀuh ih ƀuh ñu pơhiăp ñu pơgang. Ñu huĭ kơ arăng mŭt tơma leh dơ̆ng pơkra pơkơ čar ñu lĕ ƀu brơi mŭt tơma ôh. Sang anŏ kơ mơi pô, plei pla kơ mơi pô, mơi pơkra kơdơ̆ng kơ mơi pô. Pơ tơdah ñu pơkra kơdơ̆ng čar ñu pô yua hơget lĕ tŭ yua, ñu kiăng pơhiăp ƀơ̆ng arăng lĕ. Ñu kiăng nao mŭt tự do thương mại, tự do nhân quyền, tự do ngôn luận, tự do báo chí. Anŭn hơget arăng kiăng pơkra kơ ñu soh lĕ ñu hơngah, ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ ƀu dưi can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Pơ tơdah ƀu can thiệp hơget ñu kiăng mŭt tơma Mi, hơnai ih ƀuh lĕ Trung Quốc, hơnai kiăng lun ƀơ̆ng ñu mơ̆n. Hơnai Việt Nam chỉ có một đường sống, mrô sa ñu theo Mỹ, mrô dua theo Trung Quốc. Theo Trung Quốc ñu mất nước, theo Mỹ ñu còn nước. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ta dŏ lăng ră anai. Ñu yua giới quan sát nhận định rằng các phát biểu như vậy thường phản ánh cách tiếp cận cứng rắn trong chính sách đối ngoại của ông Donald Trump. Đồng thời cũng cho thấy vấn đề nhân quyền, vấn đề sẽ tiếp tục là chủ đề gây tranh luận trong quan hệ giữa Hoa Kỳ và Việt Nam trong thời gian tới. Anai tơlơi mă bruă hăng tơlơi geh găl amăng tơlơi phiăn mơnuih, leh dơ̆ng amăng mrơi mơnuih mơnăp, kơ tơlơi hiư̆m pă ñu ƀuh ñu jing. Anŭn hă anai Tổng thống Donald Trump bất cứ nước ƀơi ñu siết chặt về an ninh, siết chặt về hàng hóa, siết chặt về thương mại, siết chặt về tự do thông tin anai. Tui ih ƀuh laih, kơ nước Mỹ hă anai lĕ, kể cả mơnuih tị nạn, kâo ñu iâu lánh nạn, laih dơ̆ng kể cả mơnuih ñu iâu hrăm čar Mi dih, đại học pơ Mi dih. Laih dơ̆ng bảo lãnh rơnŭk hlâo dih, ƀu hmâo quyền lợi kơ nước Mỹ, ñu trục xuất dih. Ñu ƀu brơi nước Mỹ arăng dập chân nước Mỹ là lợi dụng quyền, lợi dụng ñu iâu kinh tế thị trường anai lĕ ñu kiăng mŭt tơma kơ čar ñu lĕ kiăng pui ƀơ̆ng. Čem mơnuih ƀing phung roh. Anŭn ñu trục xuất dih. Anŭn ta kơsem lăng tơ kơ mơ̆ng anai pơanăp mĕt wa, hiư̆m pă hơdră kơ tơlơi Yuan anai ñu rŭng, tơlơi mơ̆ng anai pơanăp kơ ñu đang đối thoại kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền, vấn đề kơ ký kết thương mại, vấn đề kơ tơlơi tôn giáo toàn cầu, đặc biệt với Đảng Cộng sản Việt Nam, hiư̆m pă ta ƀuh ñu mơdah. Yua dah mơ̆ng thŭn Tổng thống Trump ñu mơ̆ tuyên bố, čang čê ñu hơdip, laih dơ̆ng bruă kơ̆t, tŭm gưl Tổng thống ka ƀu dưi ngă, hlâo ñu pơdơi, ñu ƀu dưi ngă, pơgiăng hĭ mơ̆ng thŭn blan anai. Kơ bruă tơlơi kơ kâo anai. Bất cứ đảng độc quyền độc tài, ñu sŭp kran lĕ. Anŭn mĕt wa, bơni abih bang ayŏng adơi mĕt wa, mơ̆ng anai mơ̆ng tơ kơ ƀing dah đĭ kơ tơlơi črê ni free, thư kơ ană ƀôn sang krăp rơmông. Bơni ta ƀă lăn lăn.